King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamagsiam kang San Juan Bautista, propeta at martir. Talakad tamu pu. Ginu ming Jesucristo, panaligan at palsintan, lakwas king sablang nanu pa man. Pakaluluan mu kami, O Ginu, karing kekaming pamikasala, patawaran mu ing sabla ming kasalanan, a meging sangkan ning pamipainggulut keka. Ipangaku kung matibe, panikuanan kung e na ku dapat ketang pamikasala, a makaibie lungkut keka. At ika naman, malugud ming patulunan, San Juan Bautista, tanggapan mu kami lalam ning pamanampun mu, at ipagkalam mu kekami ing lugud mung alang kalupa, ban agamit mi iting panaun king pamanyuyu at pamiparangal king Dios a Ginu tamu. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O Dios a Ginu mi, dinan mu keng grasya king pamamilatan ning kaluguran ming patulunan, San Juan Bautista. King kapamilatan na, pigkalub mi ing kekang Santa Iglesia, karing mumuna nang regalu ning lugud mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Ing lugud nang Juan king Dios. I Juan at talapaminyag, liguran ne ing Dios ibat pa king kayanakan na. Liguran ne ing Dios angga king tauling penandit ning bie na. Inyang ya mismu pepatabtab neng alang takut ing batal na karing tauan nang Herodes Antipas. Uli nita, makilala yang banal at martir arapan ning Dios at ding tau. Panalangin. O banal a propeta, palablaban me ing lugud ning marimla kung pusu, ban kanita ing Dios a panibatan ning sablang lugud at grasya, tune yang manatili king pusu ku. Malugud ku sanang tanggapan ing nanumang kasakitan a daralanan ku, ba kung mipabanalan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O banal nang propeta at martir ning Dios, ipanalangin mu kami at king kapilan pa man. Amen. Talakad ta pu. Kagalayan kang San Juan Bautista. Ing pung pakibat tamu, O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Ulitan taya pu. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Malam ming patulunan Juan kang pemalagyuan, inula nang Isaias a propeta, dalan ning Ginu isadya mu, ban iting Kordero magkarinan ya king tau. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Metung kang kalam karing pengari mung banal, ketula da panyatang mu busal da. Tubud kang makauna king Korderong maula. Pakibat. O maligayang Juan, kekaming patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu, durun ampong pulut panilan ilang kekang pamangan. Imalan mu megawa king buak kamelyo, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, king Dios ilapit mu ke ngan. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua kababan at kabanalan king bie mayayakit. Kalagman karing sandalyas na e ka karapat-dapat, sukat yang mitas, ika ing mibaba. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat e mu katulan. Herodias, a pakiabayan na mikasbu ya keka, pepatabtab na buntuk mu, milulan king bandehadu. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Tune ka ping banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Tune dalan pepakilala mu, Kristo, tune Kordero yang tukian, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Ikaming kekang anak parati kang mantabe, karing panalangin mi saupan mu kami. Ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mipnung tula, ilele ing sarili na. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. O maligayang Juan, karing pengari mu metung kang kalam, Zacarias ilang Isabel, king Dios ikang pekiduang. Inya naman pengari mu king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Zacarias, king keyalan nang kasalpantayanan, mepipiya, e bitasang mekapanyabi. Iting saserdoteng tune lagyu mu sinulat na, Juan yang mekilala. O maligayang Juan, a kekeng patulunan, ing Dios ilapit na keka. Ipanalangin mu kami, O San Juan Bautista. Tuliran Pamupus a panalangin. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ne ing binyag nang San Juan, ban maging pagmulan ne ning grasya. Iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka, king balikdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya. Ban ikami man, maging tubud mu kami antimong propeta. Layun apanaligan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatang panalangin ding makatuking mass intentions. Para king kapasalamatan da ring pamilyang makatuki, kapasalamatan ding makatuki kambe ding karelang pamilya, Rodolfo Quirino, Noemi Ingfit, Edward Culo, Angela Chupaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Ariel and Lolet Malyari, Kenneth and Annie Tumbukan, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Iyamisu, Yoli Trusukubu, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Bituin, pamilya nang Victor Bituin, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Cecil Lopez, Michael and Eileen Garcia, Raul and Lucy Calma, Arnel and Geraldine Dizon, Apostolado ning Panalangin, Efren and Emily Santiago, John Wally, Lourdes Calma, Romero family, Ocampo family, Velasco family, Emil and Lisa Duque, Roy and Ariet Lopez, Lance and Liam Dizon, Bong and Jorna Lopez, Baby Dare, Ricardo and Maxima Manlutak, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Elena Alonso, Arnold Alonso, Reggie Alonso, Beth Ocampo, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, ding memaryu at CPC ning Barangay San Juan Bautista, Pineda Kapati family, Romel and Agnes Palacol, Dan and Criselda Barrett, Renato and Johnny Alonso, Carolina Manawa. Para king birthday da ri Jason Manarang, Ronnie Manaloto, Tricia Andrea Mendoza, Allen Rafael Kayanan, Edgar Nulud, Teres Faith Serrano, Dolor Royo, Josil Albito, Lian Kenen David, Edgon Layug. Para karing kayadwanan da ri Joshua Salma Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Apung Ustag Wanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Jerome John Paul, Jopet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Maria Bernadette Soto, Edgon Layug, Lian Karen David, Maxine Caballa, Mitchell Elida, Ronnie David, Francis Romero, Lisandro Bondoc, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, Pablo and Reynalda Giao, Ria, Regina, Jonah, Cyril, Diane, Lindsay, Brandy, Gail, Mien, Mickey, Miko, James, Michael. Para king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gasa, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gosum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Felix Dizon, Gloria Dizon, Lawrence John Renz Perez, Estrelita Soriano, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, A.D. Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agripina Zuniga, Priscilla Aguilar, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Guenco. Maxima Bitug, Leonel Benceslay, Orit Obstain, Orlando Culala, Dominador Lapira, Asuncion de Ocampo, Jordana Mesetti, Laura Medina, Jocelyn Ocampo, Betty Romero, Abelino David Jr., Edison Mercado, Jerry David, Marilyn Manlutak. Para karing maldang kaladua, para karing kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Roelio, Gertrude, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Jose, Christopher, Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Ruby, Cesar, Albina, Felisa, Marcial, Romer, Angela, Aubrey, Camilla, Dolores, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Maria, Julian, Marita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Rafi, Bisda, Pedro, Abelino, Reynaldo, Pedro, Erlinda, Joseco, Jose, Carmelita, Teresita, Florencia, Aime, Angel Senior, Angel the Third, Lourdes, Virginia, Dominga, Guillermo, Efren, Emerita, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Frida, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Modesto Senior, Iluminada, Julio, Zoila, Nicolas, Alicia, Gregoria, Margarita, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edilberto, Abelino Senior, Leonor, Robledo, Danilo, Olivia, Eduardo, Suset, Lorvina, Domingo, Anselmo, Hermeneilda, Nati, Francisco, Policarpio, Josefa, Alfredo, Alejandro, Elizabeth, Josefa the Second, Maria Aurora, Beda Benedicto, Father Pedro Capati, Leonardo, Paulina, Asuncion, Victor, Miguel, Roberto, Antonio, Elena, Ernesto, Agnes, Boying, Benita, Zenaida, Ricardo, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Luguran yu la ring kekayung kasalang, ngana ning Ginu, at maging anak na kayu ning Ibpa yung atsu banua. Ing tula nang mamatawad ning Dios, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Metung pung mayap at magrasyang sisilim kekayu ngan. Mayap at magrasyang sisilim mu naman pu. Martes ning 11 a Domingo ning karaniwan a panaun, at antimurin atyu sana king kaduang aldo ning kekatamung pamagnobena para kang San Juan Bautista. Para karing sablang penandit, asisinup tamu ing kamua laban kareng aliwa, at e bisang mamatawad at lugud kareng kekatang kasalang, aduan tamu ing kapatawaran na ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkas ta ngeni ing miyagnan-agnan ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banua, kapayapan karing tau, ka king Dios, king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Nung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Samban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing kaganapan ning ustisya mayayakit ing lugud mu, at ing metung ketawan kailangan ne ing batas mu. Saupan mu keng makatuklas king lugud a iti king balang metung, ban ing ustisya mirinan katuparan kapamilatan ning pamamintu king kekang kautusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ding Ari. Kaybat nang mete Nabot, ngana ning Ginu kang Elias, ing propeta ning Tisbe, Gayak ka, puntalan me i Ahab a ari ning Israel, a atyu king Samaria. Akit me king mulahan ubas nang Nabot, at babandian ne iti. Sabian mu keya, king aku, ing Ginu, sasabian ku keya, metung kang makamate tau at mapangamkam. Uli niti, ketang lugal nung nu ra dinilat ding asu ing daya nang Nabot, karin da mu naman dilatan ding asu ing daya mu. Inyang akit neng Ahab i Elias, ngana keya, A, atyu ne naman ing kakung kasalang. Ngana namang mekibat Elias, Wa, ikit da ka, uling migbabad ka king marawak king akakit ning Ginu. Inya pasabi na keka ning Ginu ing anti kaniti. Parala kung kasiran keka, isakwil da ka, at ala kung itagan metung man karing lalaki king pamilya mu, anak ya man o matua. Itulad ke ing pamilya mu king pamilya nang Aring Jeroboam a anak nang Nebat, at anti ing pamilya nang Aring Baasa a anak nang Aia. Uli ning pepamua mu ku at tinake ing Israel king pamikasala. Tungkul naman kang Jezebel, ing Ginu sinabi na king kanan de ing ninumang taung mate king siudad a kamag-anak nang Ahab, at kanan de ring ayup a buitre itang mate king marangle. Ala pang kalupa nang Ahab a dinapat mas marawak kesa keya king akakit na ning Ginu. Uli ning pamanamuyut ning asawa nang Jezebel. Depat na itang makasumaming dili king kapamilatan ning pamanyamba karing idolo, antimo ing daraptan da ring Amoreo a tinabi na ning Ginu king labuad inyang ding Israelita lulub la king labuad da. Inyang dimdam na lang Ahab deting amanu, ginabak ne ing imalan a susulud na, at mig-imalan yang saku. E ya bitasang mengan at metudtud ya king sakung susulud na. Bina yang malungkut at masakit a lub. Kanita ngana ning Ginu kang propeta Elias ning Tisbe, E me apansingan nung makananu yang migpakumbaba kanaku i Ahab? Anti na ning migpakumbaba ya, e ku ibalaus ing kasiran keya kabang mabie ya. Datang mu ing kasiran king pamilya na king panaun ning anak nang lalaki. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Ulitan taya pu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. O Dios ko, malunus ka kanaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Pakibat pu. Balu ku la ring kakung kapanyalangsangan at ding kakung kasalanan parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala, depatan ku itang marawak king arapan mu. Pakibat pu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Kalingwan mu na lang kakung kasalanan at buran sabla kung dewakan. Sagipan me ing bie ku, O Dios ko, at iligtas mu ku, ban matula kung ipasyag ing kekang pamagligtas. Pakibat pu. Malunus ka, O Ginu, uling mikasala kami. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu nang mesabi, Luguran mu ring kakaluguran mu, pikasaman mu ring kasalang mu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Ba kong maging tune anak ning Ibpa yung atyu banua. Pablasang ing Dios paburen neng saslag ing keyang aldo karing marok at karing mangakayap a tau, at pabaldug ne ing uran karing darapat mayap at karing darapat marok. Nanung ablas ing kekong paninayan king Dios? Nung luluguran yu la reta mung malugud kekayu, agyang ding talapanyingil buis kekong makanyan ing karelang gagawan. Agyang makanita, at nung ding kakaluguran yu, ila mung bukud ding pakisabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu, makanyan la daraptan. Inya sukat kong maging ganap, antimo ing Ibpa yung atyu banua. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, metung a magrasyang sisilim kekatamu ngan. Magrasyang sisilim. Kumusta na ko pu? Mayap. Mayap mu naman. Atyu tana pu king modified general community quarantine, ne pu. Pero mimingat pa mu rin ing kekatamung gagawan. Talati tamu pung tandanan, atin mang virus, pero e tamu migaganaka, atyu ne man parati kekatamu i Jesus. Amen. Amen, ne pu. Minsan pu, ing metung a pari, kabang magomilya ya, kitnangan na la ring tau, ngana karela, "Malyari pung magtas la gamat kene, ninu kekayu ing alang kapate?" "Ing alang kamua king metung a tau," ngana pu ning pari. "Ing alang inanakit king kalupa nang tau, ing pangadi na la ring kasalang na." Alang magtas gamat, alang bubulad. Uling mekad, e gana-gana, atin ngan kanmuan king tau o king metung a tau king bie da. Anyang bigla-bigla, ing metung a matuang lalaki, tinas ne ing gamat na. Ne pu, kaya ngana ning pari, "Wow, lo, ana, mayap a oras pu kekayu. Kabilib ku naman pu kekayu. Palakpakan taya pu i Lolo." Ana, pelakpakan de pu ring tau. At kaybat iting pari, lepitan ne. Ne pu, iting matua. Kaya kitnangan ne, "Lo, nanu mu pung sikretu yu, o bat ala kayung kapate?" Kaya ngana ning matua keya, "Ay, Among, ala na ku pung kapate, mengamate no ngan," ngana. "King kakapanalangin ku pu karela, ikua da ring memanyas deng dipa ning alti," ngana pu ning matua. Ala ne palang kapate, uling ikua da nang mengamate ring kapate na king katua at king kakapanalangin na. Panalangin na la pin, ali king ikakayap da, nune ban kanita mawala no bie keti king yatu. Mengari ketang abasa tamu, ne pu, sasabian tamu, e wari kapag binato ka ng bato, batuin mo ng tinapay. Pero yata ing kang lolo, kapag binato ka ng bato, batuin mo ng tinapay na may hollow blocks. Makanita ya pu, ne pu. Pero kidding aside, ne pu, metung a siguradung realidad king bie na ning tau, ya pin ing e pwedeng ala kang akakontra. Tutu ya pu ita, ne pu. Bisa ka tali at atin kang akapate, o kaya akalitan king bie. I Jesus nga, Dios ne yan, maralas dakal ya rin akakontra. Ali uling buri na, uling nune mikakakontra ya, uling manalakaran ya king ustu at mayap. Reti ngang akakontra na, nung balikan ta ing Biblia, ne pu, ing midala keya king pangapaku at pangamate na king krus. Realidad ya iti king bie na ning tau. Minsan mapalyaring kapamilya me, kakaluguran me, kasiping bale, kayabe king obra, o kaya naman, e me man talaga kakilala, dapot mikontra kayu king metung a bage. Masakit ing ating kapate o kasaman king bie. Lalu na nung pane me pang akakit o kaya akakayabe. Parati yang sira ing aldo mu, o kaya naman, bubukal ing daya mu kapag akakit me. E ka mipaindatun, atin at atin kang balamu babagabag o gugulu keka. Kaya i Jesus, pasibayu, atin yang buring pagawa kekatamu. Buri nang Jesus na parati tamung happy at malualas pilubluban. Kaya tuturu na ngeni kekatamu, nung makananu tala pakirungutan ring kekatamung kasalang. Nung lawen tayu pu ing ebanghelyu tamu ngeni, katuglung ne o continuation ne ning gospel tamu napun. Ne pu, second part, kumbaga. Metung kareng Sermon of the Mounts nang Jesus na very challenging at tutung e masagling gawan. Nung napun, pisabian tamu ing pamaging maganaka kareng aliwa, ngeni ing Ginu tuturu na katamu, ali mu pamaging maganaka, nune kailangan tala namang luguran, lalu na retang kekatamu mekapanasakit o mekarapat e masanting, ne pu. Nanung sabi na? Love your enemies. Luguran tala ring kekatamung kasalang. Minsan atin ku pung abasang quote, ngana, "The best form of love is forgiveness." The best form of love is forgiveness. Yan siguru ing buri nang sabian Jesus king ebanghelyu tamu ngeni. Ing patawaran tala reta kekatamu mikasala. Ken tamu konkretung apakit ing lugud tamu kareng kasalang tamu. Ing patawaran tala mayan king pilubluban tamu. Nganang Jesus king ebanghelyu, "Be perfect, just as your Father is perfect." Maging perpektu. Ali dahil ala kang flaws, nune it has something to do with being whole, o being buo, o ganap, kumpletu. And to become whole is a process that requires loving even the undeserving. Loving those who hurt us. Ban maging buo ka, luguran at patawaran mu la retang keka mekapanasakit, karin ya mu maging perpektu, kumpletu, buo at maging tune masaya ing bie mu. Potang mamatawad ka agyang masakit, potang lulugud ka agyang e da naman deserve retang luluguran mu. Masagling sabian, Among, pero masakit gawan. Yan ing kamatutuanan, lalu na nung kekatamu talaga ating mekapanasakit. Ita mung lapitan mi la at nang kasakit at kabayat, ita pa kayang patawaran mi la, Among, at kaybat pamakitanan mi la pang lugud, at kaybat ipanalangin mi la? Ali siguru. Yes, anggang aku pu, minsan panwalan ke ini, masakit mamatawad, lalu na nung talagang menasakit ka. Pero tandanan tamu, minsan bibie taya ing kapatawaran, ali dahil deserve da retang mikasala kekatamu ing kapatawaran tamu. Ali din dahil kailangan da. Nune maralas, mamatawad tamu, uling ita ing kailangan tamu king bie tamu. Mamatawad tamu, uling kailangan taya ita ban kumayap king kekatang pamibie-bie. Mamatawad tamu, uling mas pipilinan tamung maging masaya kesa king manatili mu king kamua. Mamatawad ka para king ikatahimik ning pusu at bie mu. Mamatawad ka, uling ita ing kailangan mu king bie ban sumulung. Uling masakit mag-forward, masakit sumulung kung bie, nung dakal ka sakit lub keti king pusu mu, nung mabibie ka king kamua. Forgive them even they don't say sorry. Holding on to anger only hurts you, not them. Yes, masakit, ne pu. But remember, sabi na pin pung Mahatma Gandhi, "The weak can never forgive. Forgiveness is the attribute of the strong." E porket ikang migbaba at mekikasundu, ika na ing mesambut at maina. Tandanan mu, king arapan na ning Ginu, lalu na, lalu ka kanitang mitas, uling gewa mu, gewa na naman king bie na anting tau. Dakal mekapanasakit keya, pero petawaran na la. Patse mapamatawad kang tau, tatak ya ita na tune kang Kristiano. Uling ing Ginu makanyan ya kekatamu. Nung napun sabi tamu, "Kindness is the best revenge against your enemies." Ngeni, palitan tayang bagya. Forgiveness is the sweetest revenge against your enemies, ne pu. If you really want to be happy, always forgive. Kaya malyari ku pung mangutang, ninu pu keni ing bisang parating masaya ing bie na? Mapalyaring ikatamu ngan, magtas ta ngan gamat. At metung a sekretu na aku pu panwalan keni, ban kanita parati tamung ating masayang bie, yapin itang mabiasa tamu parating mamatawad, lalu na karetang kekatamu mekapanasakit. E masagli, e mayan, pero tandanan tamu, ita ing tune kailangan tamu king bie ban maging masaya. Kaya ing hashtag tamu pu ngening aldong iti, kadua nang aldo ning kekatamung pamagdobena kang San Juan Bautista, hashtag, "To be happy, learn to forgive." Simple ya mu pu, ne? Hashtag, to be happy, learn to forgive. Yes, masakit. Masakit ing mamatawad, luguran at ipanalangin retang kekatamu kapate, e kasundu o kasalang. Pero tandanan tamu, mas masakit ing mabibie kang sapak kamua at ininakit king pusu, uling balu mu atin kang kamuan o ating taung mimua keka. Ibulus mu ita, tabili ka kanita, ban ing ganap a tula at kapanatagan lub, keka yang kamtan. Kaya pasibayu pu panagkat ku kekayu. Nung atin kong metung a tau ngeni, e bubularan, e paksabian, mekad, it's about time. Lapitan mu ne. Ne pu, ika nang makikasundu. Tandanan tamu, life is too short. Ne pu, kaya ikatamu neng makikasundu. E mayan, e masagli, pero potang depatan tamu ita, panandaman tamung maging mayan ing kekatamung pamibie-bie. Kaya hashtag, to be happy, learn to forgive. At buri ke mu pung emphasize ini bilang katataulian king kekatamung pamigunam. Neng minsan patawaran tala reng aliwa, ali dahil kailangan da o deserve da, patawaran tala uling ita ing mas kailangan tamu king bie, ban maging matula at parating masaya. Amen? Amen. Kaya hashtag, to be happy, learn to forgive. Talakad ta pu ngeni. Manalangin ta king Dios, ban ibukulat no ring kekatang pusu at kaisipan king mensahe ning mayap a balita. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Para karing obispo at pari, ating karelang lugud, pamikakapatad, at pamamatawad, ipakit da sa karing sablang Kristiano, nung nanu ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing politiko, igalang do sa ring karelang katunggali at linisan ing politika king keyang sama at karinatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misisinup samang lub at e bisang mamatawad, nune bagkus manintun pamikatagun, ban makapagbenggansa, balikdan de sana ing maulang diling tau a mipaku king krus, pepatawaran no ring keyang kasalang, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, parati tala sanang patawaran ding aliwa, ba tang atakman ing dibinang tula ning pamakikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Iyabe tala naman pu karing kekatang panalangin ring kekatamung frontliners. Ring sablang doktor, nurses, medical staff, ring king gobyernu, ring kapulisan, sundalu, at ring king kekatamung pisamban a manimuna ngeni laban kaniting COVID-19. Mananu na sanang ing Dios, dinan na lang parating sikanan, kaladua at katawan, ban aibie da pa ing sarili da anting kasuyuan karing kapararang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. O Ibpa ming atsu banua, dirinan mu keng pamikatagun ban akomberti mi ing kekeng sarili keka, at makapakikasundu ke keka at karing kapara ming tau. Ipagkalub mung makinabang ke kaniting grasyang ialok mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, deting ain na kekami ngeni ampang, ban ipakit ing kekeng kapanwalan at lugud, ikatula mu sana. Para kekami maging Eukaristia no sa nang Kristong kekang Anak. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan ne ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, dahil makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagmaralumpu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, iti ing kanakung daya, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban king kapatawad da ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. Mebie. Ika, O Kristo, ing bayung bie mi, datang ka, Talapangabus mi, datang ka, ika ing Ginu mi. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Apu Seto, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Raul, ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kapatad o kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang i San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i San Juan Bautista, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan ku lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu matula talang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung king lubusan ning sarili ku keka. E mu paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan mu ke sa king kekang ganaka. Pasiknangan mu kami kapamilatan ning Eukaristia. Abili mi ya sana king dapat ing magligtas a misteryung pagmasusyan mi. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Sibayu pu, magrasyang bengi kekatamu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.